Yn rhan ucha y brifgylch, i ni mwynhau am y tro cynta'r wythnos hon, y Rhan-Frid Cymreig. Yr Ebol neu Eboles i'r adfyrch blwydd o'd, yn amlwg wrth gwrs yn dechrau gyda'r dosbarthiadau ifanc. Ac Rob, mae hon yn adran hynod o ddiddorol. Diddorol, a mae'n anodd fyd i ddili ambell waith, ond fi yn gadeirydd yn swydd yr Ceffylau Rhan-Frid, so allai fi ddod i trwyddo fe. Ni'n gweld tu flaen i ni nawr yr ail ddosbarth o'r adran hyn, Ceffylau Rhan-Frid Cymreig wrth gwrs. Ond dyma'r ail, a dyma'r beirniad, Andrew Phillips, brydfa Eimar, ger Llandysul. Yr het wedi ddiosg. Wedi diosg, mae fe wedi dod ar y brig Hatterhol Strumblehead i Eirig Einon. Wedi cael ei fagu wrth y march Cobin, Monohawk Real Image, ac allan o Madonna, dim ond caseg, Madonna. A dyma'r ail ddosbarth, fe fi oedd dosbarth cyntaf, enillodd hwnna, Sandborough Just a Dream i Kelly Phillips. A'r dosbarth cynt oedd yr Ceffylau blwydd Pony. Y dosbarth sy'n tu flaen i ni nawr, Ceffylau blwydd Ceffyl. Dros 148 cm. A dyna fel maen nhw'n rhannu y dosbarthu'r Rhan-Frid. Unrhyw cesig, adferch, ebol mewn yn yr un cylch. Dim ond achos falle bod y nimerau ddim digon i gael nhw ar wahân. Ond ie, y ceffylau ni'n gweld fan hyn o dan y beirniad. Andrew Phillips. O ochrau Llandysul ac yn eitha pendant i farn. And second class in the